Bonjour à nouveau pour les étudiants en gestion des entreprises dans la nouvelle vidéo relative au module métier et formation. Aujourd'hui, nous allons voir les qualités et les missions d'un bon gestionnaire. Il est très difficile de citer ou grouper les qualités d'un gestionnaire, mais généralement, un gestionnaire doit avoir des qualités et savoirs indispensables et inséparables, notamment le savoir-être et le savoir-faire. دونك هنايا كاين واحد الاجماع ديال المتخصصين على انه كاين واحد الصعوبه ديال الاعطاء ديال الصفات ديال المسير، مي عموما المسير خاص يكون عنده واحد ثلاثه ديال الصفات اساسيه اللي من خلالها كتفرع واحد الصفات ثانويه. من بين هاد الصفات الاساسيه اللي عندنا وهي ثلاثه اللي هي لو سافوار être et le savoir faire. Donc le savoir résume les connaissances accumulées à travers l'apprentissage, études, formation, lecture. Ce savoir permet l'enrichissement aussitôt que la dégradation. Donc هنايا هذا لو savoir هو مجموعة ديال المعارف اللي كيجمعها المسير من خلال ليتيد ديالو، الفورماسيون ديالو، لا ليكتور ديالو. بيان سور هنا كنهضروا على ان المسير خاص ضروري تكون عنده واحد الثقافة، واحد العلم. دونك هنايا في هاد لو سافوار هذا من خلاله المسير شنو كيوقع له؟ كيكون عنده واحد الاغناء معرفي، ولا كيكون عنده واحد ديغراداسيون، يعني واحد التدهور في المعارف ديالو. عندنا لو سافوار ايتر ايسي كنهضروا هنا لو سافوار ايتر، هنا كنهضروا بروبرمون دي لا بيرسوناليتي ديال المسير. Donc ce sont les compétences que l'on n'apprend pas à l'école, mais que nous n'apprendons pas à l'école. C'est la manière de réagir dans le milieu professionnel. هنا كيفاش ترياجي، كيفاش تريبوستي في le milieu professionnel. On parle à ce stade aux attitudes, valeurs, qualités personnelles et comportements, émotions, relations, esprit d'équipe, dynamisme, etc. Après, le savoir-faire, c'est la pratique et la maîtrise du domaine permettant l'application du savoir connaissance acquise. هنا le savoir-faire هي تطبيق ديال ديك المعارف مع ديك لا بيرسوناليتي ديالك. هنايا الا طبقتي هادو دون مانيير هارموني، يعني متجانسه، كيعطينا واحد un bon gestionnaire dans le futur. Donc plusieurs chercheurs et professeurs ont réussi de donner des dizaines qualités d'un bon gestionnaire sans le grouper universellement. هنا بغينا نقولوا بان مجموعه ديال الباحثين والمتخصصين يعني سطروا باش يعطيو واحد العشرات ديال الصفات ديال ان بون جيستيونير، مي ما قدروش يعطيوها يعني دون مانيير يونيفرسيلمون، يعني ما قدروش يعطيو واحد الصفه اللي هي متفق عليها عالميا. ملي كنقولوا متفق عليها عالميا بحال ملي كنعطيو شي ديفينيسيون كيكون متفق عليه عالميا. دونك اون بو سيتي كوم سو، كاين بزاف ديال الصفات نشوفوا البعض منها. être responsable, même être responsable, c'est-à-dire en assumant les conséquences des résultats obtenus des décisions données. Donc un gestionnaire qui a la décision, donc il doit être responsable donc sur les résultats des décisions soit quand bonnes ou bien mauvaises, avec autonomie, être capable d'adopter des décisions fermes sans peur ou hésite. Savoir communiquer. Ici, on parle avec la modestie en langue courante afin que l'équipe sera capable de comprendre vos instructions. Donc, un bon gestionnaire خاص يكون عنده واحد الذكاء في التعامل مع الناس ديالو. ici ملي كنهضروا مع لي زومبلويي لي زوفري ما غاديش نهضروا معاهم بواحد التعفر ولا بواحد لونغ اللي ما يفهموهاش همايا، بالعكس خاصنا ننزلوا المستوى ديالهم هما باش يفهمونا، افان باش تكون واحد لا رونطابيليتي وواحد لا رونطابيليتي في الروندومون ديالهم. دونك هنايا سون بونشي دون لامبيغويتي باش هذاك لومبلويي ما يطيحش في واحد عدم الفهم ديال لي انستركسيون. il faut signaler qu'une mauvaise communication entraîne un malentendu donnant au travail incomplet ou avec qualité dévalorisée. Donc هنايا الا كان عندنا واحد الكومونيكاسيون خايبه كتعطينا واحد سوء الفهم وكيعطينا واحد لو طرافاي اللي غير مكتمل وكيعطينا عاوتاني واحد لا كاليتي ديال داك البرودوي حتى لو طرافاي كيعطينا لا كاليتي ديفالوريزي اللي ما غاديش يبغيه لي كليون.
Gérer et respecter le temps. Ici, on parle sur la ponctualité d'un gérant. La ponctualité est le milieu professionnel. Donc, c'est primordial qu'un bon gestionnaire doit donner l'exemple à tout de son ponctualité. Si vous êtes en retard fréquemment, votre équipe peut oser de vous dire que ce n'est pas grave s'ils sont en retard au travail. Donc, غادي يتعامل معك بالمثل. Donc, كيف انت جاي معطل دونك حتى حنايا غادي نجيو معطلين ماشي مشكل راه كيف كيقولوا هما وراه الشاف جاي معطل راه ماشي مشكل غادي يميك علينا. Et pour exercer un travail en parfaite en parfaite norme, le gestionnaire doit veiller sur le bon déroulement du travail effectué en temps opportun. Donc le gestionnaire خاصو يدخل بكري باش يشوف le travail يعطي des nouvelles instructions si كانوا des modifications nécessaires. Donc savoir diriger, c'est optimiser tous les moyens pour atteindre l'objectif fixé. Donc la direction ou bien l'administration صعيبة باش تصايبها. خاصك عندك des bonnes qualités, des bonnes décisions, تكون capable باش تعطينا savoir diriger. C'est surpasser les obstacles. كيكونوا عندك بعض العقبات وبعض المشاكل خاصك tu dois les surpasser. خاصك تغاني la confiance des autres. خاصك تكون يعني exemple pour les autres, avoir la capacité de contrôler les émotions. يعني دوك المشاعر ديالك ما خاصكش تتعامل بالمشاعر ديالك, خاصك تتعامل بالمانيير بروفيسيونيل. وملي كتكون لوكيته باش تتعامل بالمشاعر بيان سور كاين الاوقات دونك هنايا خاصك تكونترولي لي زيموسيون, تاكسبتي لي كريتيك لي سيجيسيون دو ليكيب. يعني كيكون عندك واحد ليكيب يعني ما ديرش لا ريبريسيون القمع ديال ليكيب ديالك, ce qu'on appelle un esprit de l'équipe. Prendre des bonnes décisions. Ici, on parle de la qualité la plus principale. Les choix des décisions peuvent engendrer la réussite et l'échec. C'est l'art de prendre une décision en bon moment. Donc ici, on parle le gestionnaire, il y a des bonnes décisions, bon moment ويكون capable يتحمل la réussite ou bien l'échec ديال هاد les décisions هادي. avoir un bagage culturel et intellectuel. هنا كنهضروا على le savoir يعني العلم, يعني على الكولتور ديالو, يعني المعارف اللي عنده. un bon gestionnaire est toujours en recherche d'apprendre, marcher en cohérence avec l'actualité et la technologie. خاص يكون غادي يعني كيف كنقولوا حنايا غادي مساير الوقت, يعني خاص يكون الوقت l'actualité la technologie pour s'améliorer et évoluer. Ces ressources seront plus élevées parallèlement son envie d'apprendre. Donc هذه ressources de كل ما كان عنده l'envie d'apprendre et s'accroître عنده les ressources sont plus élevées. S'orienter vers la solution avant la sanction. Ici on parle هنا واحد la qualité اللي هي كتعطينا داك كيوصل داك لو جيرون بيان لو جيستيونير للطوب اللي هي الليدرشيب. ان ليدر خاصو يقلب على الحل قبل ما يمشي يدير لا سانكسيون للناس. وحبذا لو ما تكونش كاع لا سانكسيون, ولكن بارفوا ضروري تكون لا سانكسيون كتكون بوغ اكزامبل, وما كتكونش لا سانكسيون اللي هي تقدر تعطيك عاوتاني انت واحد ليماج خايبه عليك. دونك ان جيستيونير doit être capable de résoudre ou entourer un problème rencontré avant de chercher la cause et la sanction. Déléguer et faire la confiance. هنايا ملي كتقول déléguer et faire la confiance اللي هي واحد الحاجه اللي قليله عند الناس. كاين بعض لي ريسبونسابل وبعض لي جيرون كيجمع جميع التخصصات في يدو, اي حاجه كيديرها بيدو. مي هنايا ما كتكونش عنده واحد لا فيابيليتي صعيبه. راه اي واحد خاصو يعطي لا ديليغاسيون لي سيبوردوني ديالو ليكيب ديالو. دونك le gestionnaire doit choisir la bonne personne pour obtenir le bon travail. On lui confie des tâches afin de pouvoir faire le mieux, en évitant l'idée que quelque chose ne sera fait que de la bonne manière s'ils le font eux-mêmes. هنا ما تكونش عنده ديك ليدي راه هاد الانستركسيون اللي عطيتهم راه ما غيديروهاش كيف انا بغيت. نو, يعطي لا ديليغاسيون و بسيف ديليغاسيون, وداك الساعه غادي تشوف لا رونطابيليتي ديالو.
Donc, le respect du personnel est primordial aussi. Les employés méritent le respect. Le gestionnaire doit récompenser leur travail et leur dévouement afin de se sentir qu'ils sont des êtres et ne sont pas des machines. هنايا خاصك تعطيهم واحد القيمة، تعاملهم مزيان، تشوف المشاكل ديالهم، تحاول تعاونوا في المشاكل ديالهم، mais sans oser. يعني هنا بلا ما كيقولوا حنا ما يطغاوش عليك، تبقى مغاردي داك لو ريسبي mutuel بيناتكم. avoir un esprit positif. Si إلا كانت عندك واحد l'esprit متشائم بيسيميست، جامي غادي تطور في الميدان ديالك. خاص يكون عندك واحد l'esprit بوزيتيف. هنايا بحال انت كنقولوا حنا انت هو البيلوت ديال لو ترام. يعني الا كنتي غادي بواحد المورال مزيان، يعني تو سامبلومون ليكيب ديالك غتمشي معاك مزيان، او لو ترافاي غيكون افيك ان بون روندمون. Si sentir votre équipe peut venir à réaliser les objectifs, même avec des obstacles rencontrés, avec des encouragements, mener au développement de votre équipe. أنا واخا يكون عندك بعض المشاكل وبعض العقبات اللي هي صعيبة، أنت كتأنكوراجي الناس ديالك وهما كيخدموا معاك يعني بواحد الروح عالية. faire preuve de leadership. شي leadership هنا كنهضروا على être un leader. هنا سي كيف كنقولوا حنا وصلتي للطوب وصعيبه باش توصل للطوب، لان خاصك عندك واحد ليكسبيرونس كبيره. باغمي هنا كيف كنقولوا حنا ان بون جيستيونير دوا اتر كابابل دانفلونسي اثر اي فيديري سون جروب، يعني يكون عنده واحد الاخلاص اون في دو رياليزي لو بوت كومان، داك الهدف المشترك دون لو كادر دو لا كونفيونس ميتويال والثقه المتبادله. سي موتيفي موبيليزي اي كولابوري toute l'équipe. Après avoir vu les qualités d'un bon gestionnaire, نشوفوا d'abord les missions d'un gestionnaire. Donc ici on parle de la polyvalence du gestionnaire. La polyvalence du gestionnaire entraîne de nombreuses missions. La polyvalence هي تعدد ديال الاختصاصات ديال الجستيونير. Donc le gestionnaire doit en priorité évaluer et analyser la situation récente de l'organisation, quel que soit le secteur d'activité. غنشوفوا ان شاء الله في les séances prochaines ان شاء الله ديال macro et micro environnement. La différence entre organisation, administration, association, les formes juridiques de chacun, le secteur d'activité, la branche d'activité, etc. دونك هنايا لو جيستيونير خاصو يعطينا واحد لاناليز، واحد التقييم ديال لا سيتوياسيون ريسونت ديال هذيك لونتربريز او بيان لادمينستراسيون اللي تابع ليها واللي خدام فيها. اوسي il doit fixer les objectifs atteindre. دونك هنا خاصو يفيكسي شنو هما الاهداف اللي خاصنا نحققوها، وخاصو اون كا ديال لا ديفيونس ديال لا سوسيتي ما غاداش في الاتجاه الصحيح لتحقيق الاهداف. دونك هو خاصو يوضع لنا واحد استراتيجي اسويفر، واحد يعطينا دي ديسيزيون كونفونابل ابروبريي بور railler le plan. Donc aussi il doit veiller sur l'application des décisions données. Donc هذوك les décisions données ماشي غيعطي les décisions et instructions يرجع للور، mais non il doit veiller, il doit suivre هذوك les décisions واش تحققات واش تابليكات comme il faut. Donc optimiser l'utilisation des ressources humaines et matérielles. Donc هنا العقل ديال استعمال الموارد اللي كيف ما كانت سواء بشريه سواء تقنيه. Donc suivre la comptabilité et le contrôle interne, c'est un rôle primordial ديال gestionnaire. elle doit يعني كيف كنقولوا بيدو يتابع لا سيتياسيون فينانسيير ديال لونتربريز ديال لادمينستراسيون اللي خدام فيها. Donc adopter des solutions, changements ou corrections si nécessaire dans le processus de réalisation des objectifs. Donc هنايا خاصو يعطي les décisions يتحمل المسؤوليه ديالو وياخذ لي بون ديسيزيون. هنا غادي نشوفوا ان شاء الله في لي سيونس بروشين شنو هما لي استراتيجي، شنو هما لي شونجمون اون كا ديال بروبليم. سورتو غادي نشوفوا ان شاء الله في الاستراتيجي ديال الماركتين. Et par la suite, il doit chercher les moyens de financement fiables en cas ديال واحد التعثر مالي خاصو الفلوس etc. خاصو يقلب على les moyens de financement, soit négocier مع les clients, soit négocier مع les fournisseurs يصبروا عليه, soit négocier avec les banques. مهم كيقلب على les moyens de financement. En résumé, un bon gestionnaire doit pratiquer en harmonie ses missions avec le plus équilibre possible de ses compétences personnelles, professionnelles et intellectuelles. هنايا كنقولوا بأن un bon gestionnaire خاصو يطبق بتجانس لي ميسيون ديالو المهام ديالو بواحد التوازن
مع les compétences professionnelles, personnelles et intellectuelles ديالهم. Ici on arrête pour le module métier et formation. À la prochaine, Inch'Allah, dans un nouveau modèle. N'hésitez pas des commentaires, des interprétations pour notre chaîne. Inch'Allah في القريب العاجل غادي يكون le site web واجد dans 10 jours possible au maximum. N'hésitez pas تعطيونا الاقتراحات ديالكم الآراء ديالكم et merci pour tous.